Engke nana norong ni basala bom tui. Chin basada. Ko Mai sana marong lo tam hun. buni ang rok ni sata cheng khai ba buni ang. Nai tonai khajani tahuktai bukuk song sungtini phai sokpaikha Chompok Nogor Kashi Das area ni Korbong parao sungtini phai sokpaijak. Engke ke sungtini salainai sini nana bai borong ni Korbong baksa bai sini tipra sarong ni bisingo Korbong kabang ma sinia hai title ngui tongbaikha sin tipra sarong ni bisingo tabu ni generation ni sarai rok borok to sinia no sinia Korbong bomtui borok dana khetamo bomtui hai rok sinia ni bagui sungtini phai sokpaikha nana bai salaina bagui sini dal bidal news entertainment ni bisingtui sungtini salainai nana bai engke nana no puilano nini sinimung sagrata nini mung tamo Bung de kajoli korbong. Kajoli tamo Korbong. Kajoli Korbong acha engke o parani mung tamo Korbong para. Korbong para engke ke nong ni bolok kalai Chin de bolok ko belbar bolok kalai. Belbari blok tai edisi biles engke ke nong ni ponjet ke tamo Chin ponchet ko rata coron unya bele chin tabu ponchet kayu campam ponchet na sampam khop jak ta chini. tini saima lainai nana sorong ni title busuk jora bangkho borong ni songkha busuk jora kebang tongkho hai keba gerui dangai thangka nakhe busuk jora hazar da tongkho amorong no sung tini saima lainai nana ni khuktui engke nana sung to saimangka Korbong hunei bo sung khanaka engke ke norong ni Korbong jat busuk ro bangkho Chin korbong jat ba oro prain tong sung oro 40 gorok kan chin o jagata. 40 gorna Ka ayang telam ra ba tonggo. temra to Tong ayang bar ter gorok kan. engke nana nung saida man norong ni je songka omsuk bangui tongkho 10,000 ke 10,000 nangke 10,000 ta kalai kalia na busuk ro bangui tongkho am saida man Abole asuk ang bo toy thuklai ja ya sai miata. mane nini idea ta a meeting siting ro hor ka hanga ke norong ni kaise meeting tong nam lena mane je kono meeting ro solina norong Korbong ni jat ka phuro go nung idea khameni busuk ro bangna 500 jona da bangna nangke 1000 ta ka khuna Jung asuk bang ya. Pasu sojong ya jung oro je de borma bai Korbong bai dal ja oro jin jung ka la ya bo oro ja na je tai del than sa khai no meeting hai ting khai yo jung. Bok bai aku man jin ni oro 40 gor de na 40 gor ungpu. Jin oro. Jung Korbong bai de borma bai dal ja ta. mane Korbong bai tebruma bai norok mile lajak hani bole acha engke tabu nana no sungnai norong ni Korbong jat sung khanamani ta baksa ba saw Korbong truk komi tongkhani saw manorong title ta ngke norong ni title ngke tamni karonoi truk komori tongkha tabuk to bari nasik jore tha khaira mane bari nas dorga ta truk ke komori tongo hnik khanau hngka ba tamni karoni tomai kha komoroi sagadam Jini Korbong bai ke komor ba kayo jini beri rok kai ba de borma chala kai ja kai thango na title thang kai no komi khata ko jin title chimi bo kai ja kai mayang kai ka aron no komar jin Korbong chala la as ka bang ya bla ka de borma chala beri na haro jin Korbong rok kai bang kai ba jin borok kai ba de borma kai ja kai thang kai ba title eri mayang ai tong khata ko ngke tabu nana sungnai kubun to phabai thara thang mane wansa rok bai thara thang Rok bai le thang ya chin de borma thangong kai mol chom rok bai am ti khai thang ta ngke nana no taisa sungnai norong ni je area o mane tamsegam no kaisa sokdari hai khajak mane norong ni kotor norong ni je basau kotor borok chongjak parafang engka amorok le norong no sara sa mane chini bongsono ernani bagui kubun to phabai takai jak di oma hairok norok kono salai marok meeting ro tora tong
buki abo rok le salai ma kerei bo am ti rok le bui no ham ja cái tong ma rok no bo pat khlai me ta ani wan sumake mane sini songkano bahike ere nai tabo sini tipra sarok busu jora bongso bangi tong hediba ke norong ni to tabo turu kemai tong kha ke norong ni bongso no narna ni bagita iko kubun to phabai ta kai jek di oma herok salaya nable salai am ti rok le salai yan cái chung to bo to tai sa er se er kha sin korbong agi to tai bel se bar gor rok si no tau tai sa bang kha pir jak ngong ka yang telam ro botong ko ro bong kai kha ham jek thang bai u bak sa jater po jaga thang bai khang kai ba ko chi bori ba komor khan ta mane turu komai tong hain mule na cái vật chín chả ngay rọ bữa sáng ngay rọ tu khai xí mi chê al cả nó khai cái chê eron nan cái giờ bữa bữa sáng cái bà thang ngồi đẹp hơn mà chả rọ bài ham dạ cái bà eri mai yang itu tong kata ko nge ke norong ni korbong jado mana norong ni korbong ni atai telo kajak laya tiba cái giặc của tam cái giặc yang này ko chừng hai bui hai nó cái giặc ta ko kajak layu na acha nge sung tini saimang kha nana ni khuk tui borong ni korbong jat kubun to phabai bo thango mane kubun to pha bolte wan sorok bai to thangya sini debro mano tamu khaba borong ni korbong ni title mung pharjak amo teruk kemawi thanani nai tongkha hani bole nge ke sung tin tep saima la nana ni khuk tui nge nana norong ni o je korbong o area o tabu sakiri rok uma hero khanya ro totong chini oro korbong go chừng mà sapan chakri mana keri ko agi to hano eko 10 kelas rok por khai no chakri nan ja gong ka amun che lai ta college kulis rok se pai tong nai tong kha ta bo jong ta kun chakri ni khobor che nai keri sakiri ke mane kerinya mane no el kawo chini oro jong keri te khai poja talangai muk thang rok phale bi jong to asal lama hasal mana pori rei tu kha ke kai chan pha chakri omo korbong hi nei rap nai se keri ko ke phano ornai keri khota na acha ke tabu norong ni je o el kani neta chetarok mane netarok omorok tong na bolasa tonggo tam chinaro kai member rok tong ta member tonggo kai rada sorono kai ba aro kai ba tam rok tong khata rata choron iko chin no to chin para to la jeng para kai chamang chibla rata choron CPM ni rata choron de chin para i to la wo tong le rada soron oh acha ka rata choron hunjana nge pokhe neta ta nata mo ne ta nya paran bu mung ta oh parani mung si rata choron na acha parani mung rata choron inke tabu norong ni korbongo khanamani norong ni korbong title ngeke dotino theibai pu omol bo jora kubui abo chai me ta ayuk de serem de hanani thøyu date no bura angsu ya chinin theibai theima kai to theibai na iko ama babu songro thagu nana songro to sai krong chin ayu kar serem nin sau oh mane norong ni je ma babu song saikalang mani kong bole mane chini bongso ba chini title ayuk serem dotin thuyu mani kong bole heda kamu ki rugi manja ja theiku na khe han imang koroi ja thei na ka han bada bada kalai ja thei am rugi manja gen theu tam rugi manja khai nei ko ham ya rok ngai agi rok ba dak tor ba thang yang kai no kono kalai thei bai kata ko bom tei rugi rok bisiba manja ku na iko luma rok no manja ta kong rai rok ka ja terpot ke tabu rogole theimar no da nukja tabu rok le aseng ya thei nai kare kha sa jo agini molo chim thebe ketana agin mola to dak tor bo kare chia bla thana ro ka sai me ta thei ta nana no tabu sanai tabu sini ADC government hai kaba sini ADC ni MLA ni minister thong je kono ke norong ni korbong ni jat ni bising tei nang tam khasana musung sini news ni bising tei mana tam sana musung je job rok mayang tongbai man chaki rok mayang tongbai mani kebo ba bata rok mayang tongbai khana he deba
Kenung tam no sana musung sini news ni bising tu. Sana mo jungu an cerai masa agi wo bai esten engja abo to tabu tangai maya. Kai bono masa pa ang kai sakri tepari nai na musung mata boto tabu biak ceri tongo biak na pai nang itong kha. Bono masa ang sakri sa tepari nai na musung ta bo tangai si maliang kai. Abo ang sa santa. Engke nana ni cerai mung ketemu. Sondalok sim korbong. Oh berai sina. Acha. Engke tabu nung to saka sakri rok ni bagai heriba. Engke norong ni area wo bata ro ko mahero maya ro la totong. Tong bai kha jot ma bai kha batang kai. Bata ma Ma bai kha kai chi ni aro an bura masas maya ko taklai chengjon khlai lai phika aro lai phika joma ro. Sarkar ni nok rok. Ra bai kha. O mahero le mar ma. Ba jot ma bai kha. Tam hung kai paya khu adang madang tong bai kha ta lepe ja ya ro. Am ti ni tong khuta pa. Jot ma bai kha ma khai. Kai tam hung kai ba lepe ja ya khu pai su ya khu am ting bai kha ta tin ro bu khai bu jang nong kha. Tai ko ek jon ni nok pa ya ko tong khu. Acha nana engke sung saimangka nung bo korbong jat no heriba. Engke ke nung ke o jaga ni da nang ke oino parani da phai nung oino korbong hatai ni. Ang de oi no telamura phai chin hamje phai mane ang. Telmura ni na. Bo somoi ro nung apur hamja phai Ma gana. baluk khna ang phai mane oro. Ang berai si engkhna le. Ang asu mas ro sai me ta. Acha. Engke nung ke apur nung je hamja khai puro dangga rong na da nang kha. Ama dang ka kha ban sekang nang bai kha. Para tong phung nang khata dangga na. Ayang topun nang phai gana. Tarpor sung yang phai heriba. Si chon dangga ang bai ei tin boson pore yang ang hamje chok bai khata. Acha. Engke nana ni logi song ni mung khatamu. Roti chandra korbong. Roti Chandra Korbong. Korbong. Acha. Engke sung saimangka nana ni khuk tui. Belai khano bosuno jora romani bagui nana no belai khano hambai. Engke sung tini sini nai tongnai khajani takhuk tai bukhuk songno sung tini no first korbong rok bai sung interview mar laimani hekba kok salaimani sung nugui mangkha sung ke korbong jathunga ke bomti ni ang jor wan sukmani ke baba baksa bukungo naga kanai rok tong heriba engka ang khamti rok da ni wan suk tong korbong mani nota engka sung haino pura kuno mungsabo kanja krei kaham no pura devrman uta nungbo devrman no heda tom khonorong ni title simi pher kata title sim pher ka engka nana norong ni basala bomtui Chin basa da. Ko maisana marok lo tam hun buni ang ro ni sata chang khai ba buni ang. oh Chang mol chom ro rang khro ba khe ek kai chan ko khai mai lu. kek pura kok Tam khai melu ba na ni kisara ki ni ko yung kai chang asu rom bai mai ta. oh Sa khai salai mano. salke manu na acha ke nana tabuk sung ang tab tui tu ge na rok marok lo tam hun no basa ba kisa sa se ta rom de lukurok sini news ni bising ti basa khanana musung to khana nong basa ro heriba korbong basa bom tu yamoro saimia ke bangma ngai tongmai khana engke tabuk kisa salai nong basa bai tui tu ko laina maro omorok tam hin Tui kir silang nei hinta di bor ni khai. oh Di bor akai ta tui kor silang. Bui ni ang mai chan khai bui ni ang kata. acha belai khana to gona na soni basa noron je korbong basa ta hinga ke oro ke tabuk is omoto school china hinga oro ke cherai rono tam basa phorung man norong ni basa ta phorung kok Ko wan sa ko je tam no. je boy ni amo phorung ta Ma prang ta jin korbong. tam ke phorung salai purung ke norong basa salai hita A chang salai ma debor ma ba debor ma ko kai ma salai. dero ko man nong basa saya na He chin ko ba chin ko rung yam la sarai ro ba. oh Je su besar ro sarai ro kai debor ma ko si sau. Tor khang khai chin korbong ko sai thango. oh atis na ana tai se norong basa ma salai sa na kha ke ang tabu bazaro thanai heni mani norong basa bele tam hinana Bazar ki sirang ni no. oh Bazar ki sirang. bazar kisirang nuna acha belai khana to nana ni kok ingke nana ke nengke
tamoro khai tabuk samung tamu khai tam khainani samung an ba eko muk thang ro khlai lai yo eko school balwal ko khesir songnai ka khesir songbai khe ba sari ro khe bai ko muk thang ro thumo buin bin yak ti pam phalo ro am ti khai no ma sa lai tong kha ta ko acha ke norong ni je jin obo balwarin bo chini 5,000 rok bai ma so jeng bo pu so yab le a so rok bai bang ya ka sap ta kai sa hati na se kulu ya 5,000 rang ro ka ob se jeng le khet to bo ke rei hu rok se khlai ma khai ba khlai ja khang khai mu thung thai do bolong rok ni no thu moi pha le abai no mai rong rok pai sa lai tong tam ti che pa sa rong bo po ri na ni ke rei bo rok ba hai ne kre ro nei po ri bai ma se chakri takri jak nei korbong jak nei mas mai ya mani mas me na mai ya abuno chin korbong ro no bo am se por khai re na ni am se so khai re na nei sa bo ko ta bu jon to kuno samaya kun mai samaya mai dan pha sang nei bo tong kha phel ang nei bo tong go kata an puri khai to bo Kolkata thang ai sem viet khai phai tong bon bo jon to se ta phan su khus khai re nai ka re ni ji bo thang ai ru tu tho ya jing ti ko ri ba private job ro le mane ri jana kya rei din na rei nai bai khab le ayang ka ko so idi si nei re lai phok ba thang ai re ka aro maya na maya phai ya acha kai mobile ti khlai online ti dan abo bo rei na ho nai kha bo phai ya acha ke nana o kami wo school lok le tora tong tonggo biang wa mo school ayang para kotor phai si bokla jora mo abo 1 3 4 jora de nar sindo inga o jani 3 3 4 jodi pai pori thang biang o pori ne amo ka bolong thaguro polom thagor o chompok nogor chompok nogor lama bolong thagur kali de aja ka porita acha karon che himai lai sui pori di kai aron ni phasang ka chompok nogor chog yunani acha inga no area wo sala sikala ro ama hero kuno phegi ke pheksa na jinis o ma hero tora tong sini korbong le am ti lo le nang nai cha nai le kare kho ta bo jon ton bongkol be kala ya nu ya ta tabuk to sin sala sikla ro kabang ma trak sawi suji na lai hai lama pok pok lai tong bayu nijini saka hamno nijini no thaina musu oi bathari tong bai ma hai bo tong he diba ka norong ni o korbong jaro le tonglak na bulena sini korbong jaro le am ti le nu ya kho ka nung tam ka sana musu norong ni je korbong ni jat no mane norong ni korbong ni tai te long no o ma hai trak sok ta sare hai ke sin te bo bong sok ko komor bai nei o ma hero nung sin news ni sin tam ka sana musu am tin na sana mujung ta cha di ta nang di am tin no sana mujung ta ka ham boro ka ham kain tong na nang nai am ti khen nang sai tong ka ba sab no nang doctor no talang tho ya bithi hai ti char tho ya bele sing ti gori boro no doctor talang ham ri mana abun no ma sata ko am ba gi chin ne korbong ro hai le tau bo jon to kunu sa ma le nu ya ko ka ham no soli tong no korbong hoi ti khai ka ham no soli tong acha ke nana bete salanya norong ni o parani simi bazaro le boja ka thang iko bo bazar khai Champanagar thango chompno bazar yang te gari dalai layo bazar din sim sing sang gari man tho bazar din sin mana ka hospital lok le biang tong Champanagar hospital bo ke amo hamya chairo gari se laya tau sombar sukubar sore ko बुधबार बा बुधबार हम हायरो गारि से फायांग के नर बाहि थानाय हामया सायरन तलांगै गारि रिजार्भ माना साहरि माना हारो बियानि रिजार्भ फायां आयां नि बं उतुरक नि नम्बर नार गै मा खलायता चम्पनगरनि आमो के गारि सनाय रख वानसार दा फायखौ ना ताम वानसा फायो देबरमा बतंग जिनि ओ बाना गाना गानि न गारि गनां तंग ब्ला ब्रक नि नम्बर नार दा फोन नम्बर का बक नि नार गै ब्रक न फोन खाय गै बक फाय ना फायता अच्छा हायतना गाना गिनि साब सेन्टार मा हेरो ततो राता सरन तंग अच्छा इनके साइमांका सिनि नानासनि खुक्तुइ बो बेलाय केनो बिनि नांमानि कक खायगा बरंनि जातनि कक बरंनि टाइटेलनि कक मबो साइ खनारका सुनो बरंनि टाइटेल बुसु जरा बाङै दंख मबो साइ खनारका ताइ बरंनि बंसनो नारगनानि बागै दाराक्स तासारि हायके थैबायनाय सिनि बंस ताइबक कमानाय
omo bo sai khanarka hingke tai borok ni bongso o drugs bo omo herok bo chama rok nugyakho omo bo sai khanarka hingke sung tini sin dal bidal news channel ni bisingtwi sini naitongnai tahu bukhurok no omo hai korbong baksa chiniya omo hai borok bo kwbangma tongwi mano tabukni cherai rok to chiniyan chiniya wngwi mano hingke ke tai thaisa salaijak noi nanani khuktwi sing khanalaijak noi sari Ansarai o Bangalore thangnai no bo ta ano sakango phone khlai horo ama ang phai mali ano na pai ka ang bai kai na nai rang kerei di kere abono saide mano mata saiman taw saiman ota nang mane nin je cherai ni bagui taw nin cherai to nogo phainan bagui heriba hingke nung tam sanamo sung sari abono simi sang sa hori maya ta mongoi tongkha thangma kai to balu suka ta uzon to se bo ta we ka 10 bosor sung kana tam khainan thangmani aro tangna nei thango eme tam samuro khaina thangamo kam sai maya ta tam nei kam tangna thangka abo amo no ko wale thaya bo thango haino thangna bufuru thangmani bo da bo kai 10 bosor ungke 10 thangmani bosor ba chikala jora thana ka cherai jora sikla angka abono acha bo ayang Bangalore na Bangalore thangmani boni kaisa em na hari bo tam no wansugui thangmani amo mane tang nogo nok tangnani ba nok nukhung salamnani gari rok phang painani ama hai kaisa bini wansuma tong man hediba abun bai ja thang bo cha agi khai ang ayang kam tangai tongoi nani amte ni thangta kai sabo talang purke talang ya bo na thango agi bo sajung thang kana bo agi thangka waisa bo thangai aron phai hain hai thangpi mani acha bo thom thang phrukai ba bono uskulo porir mani maidami fel angka maidami fel mani ka ang saka nang maidam fel waisa singu tai waisa pan redi ta thangchi di ne asya agol tola porir nan hnu ka agol tola porir nan ka rang kerei poriri malia e aron thamsi cha oi bo bin mobile cycle phalei ba Bangalore thangka Bangalore thang pai aron kai tai ba phai pi oi tai 6-7 bosor tong phai hain hai thang ko ta kha e abono wo skam khaya ano saw amang sorry hamlia ano na phai di ano ka ang bai ka na harna rang se kerei jeng le mai rung se pai chana nango aji guri wing kai ba phai maya hingke nong ni phone number amaraman chin phone number bin sagoron tong bayu nang sem ko soro mama khai to maya ta maya ta na acha hingke saimang kha chini nanani khuktui bini cherai Bangalore hasteo samung tangna hnoi thangmani takbai hingke 10 bosor kawi tongkha ketamo khaba bini ama botabuk bini cherai no bahai ke na harnai tai bini cherai nogo phainan bo omsekono omungjak tongkha tai chori bo hamya amo hai hini bo khanaka hingke sung sini nai tonai taku buku rok no bini cherai no sung bahai ke tubui manai Tripura hasteo abon bagai sung chai to lainai rai no naharna ni ano lokuro ano kisa chu bai di an rai no ang bo nahari mali an rangri kerei lukurong ano kisa chu bai siti kan sini obuba granola nang tam sanamo sung jenin cherai ni bagai buba grano bang saw an rai no kisa ano tubu oiredi abono ang koi jao kisa hingke nanano taktai kaisa sungnai nang 10 bosorni bisingo mane 10 bosor ase kamani nangni cherai no whatsappano nuya khoda nu makha phone khai to ma khlai lai tongo kok sima salai ma tongna kuno video calling ro khayana wai sa ro khai ma khlai yo ta khai khlai ya ta nang apuro video calling ro khalai jagoi nin bini khora ro khalai man khanamani bisingo nang bahai ma tong mane nini bekhau kaisa dukho nangma ro am ti ro nu khang khai to bakha santi ngo ongkai nu ya ro ongkai rugi ro kalai tongo nei ka mi ro sa ho gang kai bakha yok ta ni bum ma ba ka kai ba phai si ding kai ba phai ma yang kai ba abono ang bo na hari ma yang i tong khata o thani ma so no phone ma khlai lai yo ama ang phai ma lan cha go rugi ni tong kha anu kisa na phai ti nei nu ka ang sa cha ka ta bai ka ang no na phai nai tam nang phai ma lia da ni ma ka ta bono mane rang ro kari khada ase 10 bosor samung tangmani mane deuti ba sam khai to mani arang biang kama ba kha ni kaisa wan suma bo mulena
wan chugo khai nang kam tang ya da chang ya da ni seng kai bo thango am te no jono tam ni saka ta dal saka nam soi to saka abo jeng sai mal ya ta bono karang kerei mang ni an jono khai sa horo acha ayang bengola hastewo baksa beri nai tong nai botong hediba ke beri rok nawi apusu yang nai bongi tong bai hediba engka ama hairok kuno enya na blena am te rok le kerei ni samla ngamdur kerinya abo ka bo khai dan na chana phai ti rok ni ka phur ta no sa hori ka bo busurok man hun beton chi to be ton ba sawo bo 15,000 rok man ni sawo kai 15,000 man kai bor no ro bai ba ni man ta nok rok rang no no ho ro ya no ko oh ba no je esten ni tong pro ko 4,000 ta 5,000 ho ka suk no ke nung sengi mano bono manani charanyota nung asu 10 bosor sam khai to mani arang biang kama baikha 10,000 tabo 10,000 ke bosoro ba maso khati ka ke gobang mano rang phayu sini hediba ka rang biang kama baikha amo nungle sengi jana khe bono no anin charanyo chung ko chung pan cho sa saya saya oh sekarang kai chau amang mai chuma cha liam rang sikisar ho di mai cha nan ni sanu kai khana kai bo mar ho e soro du soro kai mar ho kono dra ko sai na ble anin chara abo to sa ang bo mokol ben huria ba am ti ro de sa kha bom ti khai tong kha bo nu huya ba sai me ta agi yango je para tong pro bahir ka tong ma mane kono na chane am hairo nya na ble ko to no ko tong pro ro ba nang yan tam khai o do ro ba ma la ki chwa ro nang wa suk no kono sara sato kono no sa to ya baksa buma berchi gungkha nei rang rok chanja ka hanga ke mani khitarei kobama khayuta hediba chingom tiba nugui phaika mokol bosang hediba phone pairi me ka phone bu khita nai dong baksa ba ai mani nosto khaini dong ta ama hairo urang ong yang ma to ku ya bo ong am ting ya chuang nang phan bo am ting ya ke phe khi phai ke thu pa yo a se anin saran mung tam robi ko mar korbong mar ko na acha ke omsunung la chinai tini sung sini nana bai salakya boroni nukhungni teibo salakya ke tini bagai sing orono bathang la chinai asono hambai